Acara marnita pomparan Ompung Donald tamba boru Sihotang. Samosir, Hot Journal, pomparan Ompung Donald tamba boru Sihotang melaksanakan acara adat Batak marnita untuk melaksanakan resepsi pernikahan dalam bahasa Batak sulang-sulang pahompu. Wara Ances tamba ama ni Pardamean istri Nursinah boru Simanullang, Sabtu, 29/10/2022, bertempat di Huta Rumah Orbo, Bahal, Tamba Nagodang Negeri Tamba Kecamatan Sitiotio Kabupaten Samosir. Jika di kenegerian Tamba marnita di kenegerian Sihotang disebut Husip Mamarpar, walaupun dalam penyebutan kegiatan ulaon berbeda pada intinya tujuannya adalah sama. Ulaon marnita manang marhusip pada adat Batak adalah tahapan merencanakan konsep ulaon pernikahan atau ulaon sulang-sulang pahompu adat Batak Toba. Pada tahapan ini dibicarakan secara garis besar kerangka bentuk susunan acara adat termasuk penentuan waktu dan tempat diadakannya pesta, jumlah ulos, jumlah undangan dari kedua belah keluarga pihak dan juga bentuk ulaon serta hidangan makanan yang harus dipersiapkan. Nah, seperti apa ulasan singkat marnita yang dilaksanakan pomparan Ompung Donald tamba boru Sihotang? Mari kita tonton. Gabe amang, gabe. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu natuatua nami saluhutna, di siala parmanganon pangasiangan i na hupatupa hami, padias hami mamangke di bus, tarlumobi holi tangkupangke hami, na sidung na boi hupatupa hami, boan hamu hami di tangiangmu, anggiat tu angka ari na mangihut, boi muse, umpama sian i, baenon nami mangadophon hamuna, asa dok jumpang tu hamu natuatua sidohonon nami, sisintiti gompang hot tali golap pangarahutna. Otik so sadia na boi hupatupa hami, maradophon hamu saluhutna natuatua nami, tarlumobi raja ni hulahula nami, sian Amanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Mauliate. Mauliate. Bada. Jadi mauliate ma di hamu napunatu nami. Di naung tangkas nangkin didaulothon hamu di sipanganon naung huparsaulihon hami. Tuatua, natuatua. Asi pakilalaan. Inda hamuna dohot las ni rohamu. Nona tu angka piring on, nang sope. Olo. Alto na niagatan di durian. Horas ma sian hajuton na pasahathon songon i ma hami angka natuatua na marsaulihon, mauliate. Hata on, hata on. Hata on, hata tanda, ditandai hombar na ninta sahat ma tu. Molo manggohi do pasahathon. Tong ma hamu. Santabi godang ma di joloan na marlas ni roha. Ma di Tuhanta, na papungu hita, boi marhahipason, marlas ni roha, di bagasan tingki on. I ma na sidohonon nami angka natuatua. Sian pomparan ni ompunta siangkangan. Di hamu amanami bona hasuhuton dohot angka inanami saluhutna. Di na patupahon sipanganon hamu. Tu jolo ni angka natuatua, sude do tu jolo ni hulahula. Huida hami, huida ulina dohot huida dengganna. Secara pribadi, andorang so na hudok hami hata nami, marsantabi do hami tu atas nama pomparan ni ompunta na jala sangap i. Lumobi ma ompunta Tamba Dua na mangompar hita. Ala hubereng hami, amang raja, tung i nama las ni roha nami, di hasadaon ni rohamu. I ma Adong angka ili manang hahaanggi, songon i angka sisolotmu. Sai dipasupasu Tuhan ma Di hita saluhutna. Dapot songon i suda pagabe tumandangka sitadoan. Hamu pomparan ni ompunta Tamba Tua ma gabe. Ala hubereng hami hamu tongtong marsipaolooloan. Lumobi ma di hamuna amangboru, namboru nami, bona hasuhuton. Naung tangkas nangkiningan dipatarida hamu balga ni rohamu. Di siala undanganmu tu hami hulahulamu. Nangkining pandohan molo pe sihotang na mangkatahon, sude do hami hulahulamu na manghamatehon. Nunga tung sagat hami manganhon juhut na pinatupamu jala bosur do hami mangkulindahan. Dipasupasu Tuhan ma i tutu pamolus na so lagi sada hubohi. Sipamangan bulu ma tong sipangian holiholi pasahat ni Amanta na martua Debata. Martangiang do hami tu Amanta na martua Debata. Di saat ni na pinatupamuna i. Sinur ma pahanpahanonmu, gabe ma tano ulaonmu, horas ma hamu ma di hamu. Antong dohonon nami songon situatua, sipanguruan do inna anggo bona pasogit ni nabaho. Tarutung do tong anggo bona pasogit ni panggabean. Horas hami saluhutna hamu, hami tuturmuna manganhon. Dipasupasu Tuhan ma hamu na gelleng nami na mangalean. Songon i ma sian hami atas nama hulahula, mauliate ma. Hatahon hata tambahan satu. Hita do pasahaton i? Ini do. Oh. Asi do pasahaton. Maksudna hita do maksudna hata tambahan, pasahat ma muse hu na harisan. Tulang na robuk, Ama. Raja Simbolon. Sada hata ma inna sian hulahulanta manang tulangta Simbolon. Tu ise ma muse, Ama? Amanami pangula ni huria. Tadi. Jadi, mauliate ma di loloan ni saluhutna waktu ni tutua nami na pasahathon arisan on sian pemerintah desa. Jadi, molo songon sian hami pemerintah desa, ba mandok mauliate ma hami tu hamu. Tutua nami dohot tu bona suhut nami, aha pe na tasangkapi na laho ulaonta tu na laho tu jolo, sai tongtong ma Tuhanta na mangaramoti na ulaonta. Boti ma sian hami desa, mauliate. Hami pangula ni huria. Marhite sipanganon, jala las do rohamu, minar do bohimu pasahat. Alani ditambai Tuhanta ma di hamu pasupasuna tutu. Songon nidok hata ni natuatua nangkin, asa borta do tutu na marhalto di garda robean. Horas di angka natuatua, jala las rohana manganhon. Suang songon hamu suhut nami na mangalean. Songon i ma. Mauliate ma, Ama. Jadi i ma. Na rohangku, alang tording hita mandok hata da. Na rohangku, talaksanaon jo ate asa annon. I ma hombar nangkining na umbarangrangi tu angka adat habatahonta. Amang, mansai gok roha nami sahat tu na maniroi angka natuatua nami rade laho tanggal 29. Molo hami termasuk do hami mandok, molo di secara adat ni hita Negeri Tamba, mungkin hami bona suhut, godang do hami mungkin tinggal di paradaban. Alai huhilala hami do hamu, na sisada ulaon do hita hape, ditinggalhon hamu do hamuna, ro hamu mangalehon nami. Molo secara pembahasan hami manang aha, asa ma Debata, dilehon ma di hamu ganjang ni umur, dipasupasu saluhut ro di angka pinomparmu, boi nian lobi songon on dope hasadaonta di na adong angka ulaonta, tarlumobi ma hulahula nami. Hami do hami gellengmu. Godang do hami martarsolbu, ndang huboto hami manang na somba, alai di ruhut ni parboruon pargellengon. Dungka do hamu na ro mangaduti hami gellengmu, dohot na mangajarajari maniroi, sai Tuhanta ma na mangalehon ganjang ni umur di hamu, angka tulang, hulahula nami saluhutna, tarlumobi ma angka gelleng nami na mangkorasi, i ma panganonta, mauliate ma dohot hamu. Songon i ma songon hata pangampuon sian hami. Mauliate, ditambai. Nang pinaboa ni hulahula nami on angka amang raja, inang soripada. Martangiang hamu, anggiat dipadao Tuhanta abat-abat. Asa ibaen saut sangkap ni hulahula nami on nang ni sangkapan nasida tu ari angka na naeng ro. Songon hata ni na matua ma na mandok, aek marjullak-jullak inna, marjullak sian tonga ni batu, jullak-jullak na nibaen tu tabu-tabu. Hata na uli, hata pangajarion, nang angka pasupasu na godang, anggiat ma i hot boanon ni hulahulangkon, hot martonga ni jabu. Songon i ma hata pangampuon sian hami boru ni natuatua nami on, boti ma. Sada hata ma hita boru ate. Borota. Borota be. Santabi godang ma. Amin. Asi ni roha ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Debata Ama, dohot ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita, na hot ma i ro di salelenglelengna. Amin. Sekian acara Marnita Pomparan Ompung Donald Tamba boru Sihotang. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Dari Kenegerian Tamba, Hot Journal, Sartono Sihotang melaporkan, mauliate, horas, horas, horas. Jadi boa-boa di hita. Ate, adong na mangido musik, adong do musik.